Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ayan nga iti bunga ti papaya nga inalambakit. Awa mo makita ka bunga ti papaya ta ijay lakay. Ay nawaw. Kasano nga awan, kat adamot nakitak idi may nga aldaw alimmabasak ijay. Siguradaw nga addaman na ngalan lakay. Tinakaw da laki day. Anya? Dalusay kun Edgar nga gasawa ti atapag. Anya matandag ijay nga agasawa? No agsasauda nga men, kasla isuda tinangimula iti dayjay a papaya. Agar aramid da kita tattao. Kaano oray ti dagaan nakaimulaan ti papaya ag-agawid damay. Talaga nga aga-agaw da kita nga agasawa. Anya ngayon ti sagpaw ta iti native a manok. Mapanak iti ayan ni Janice. Dumawatak laang inkin ko ana. Adda papaya amula da iti arubayan da kay. Naimbag amalemaw, Janice, nakaw. Kastamot kada kayo na napipita. Anyat masapul yo. Ay, dumawatak man iti bunga ti papaya, nakaw. Isag paumiman ken ni tatam iti native amanok asidaan may. Ay nawaw, adamot mo layo ang papaya nana. Naggapo ak ijay itay, kaawam mo tin makitak a bunga na. Anya? Sigurado a pinaginteresan dagiti na agom a kalugaran tayaw. Ipilit da mo nga main adagada ka na dyan nakaimulaan ti papaya. Kasano ang nagbalin adagada day jay kat adda kayo ti titulo nana. Ay, amok man pa'y kadagijay nga agasawa na kaon. Aguman dati saan da ako ha? Anyan ti kasta. Mala, mga lakay laangan iti bunga ti papaya mi no kasapulan nyo nana. Ay, agyaman ako unay na kaon. Ay, may salaang ti dawatag. Iti kastakot at damaluaw. Agsarita taman, Edgar. May papanitan niya nana. May papani ti bunga ti papaya may nga inibusyo ken bakit mau. Pangaasiyo ata diyo mo ibusan. Iti kasta ka adamo maramanan may. Papaya yaw. Ti papaya ana imula iti talon may nga asidagyaw. Kat nakukuha mi da ijay atalon nana. Agar-aramid ka mag. Adda kada kami ti titulo dayjay adaga. Titulo laang tiniggaman niyaw. Nga madamot karbangan mi iti da ijay adaga. Anya? Apay, anyat ilablaban nyo aya. Kaya't yun sa mo man ti maipabarangay. San ko akabutang ni kapitanan niya? Di oray pa barangay da kami. Laglagi po niyo. At di yumatlaang maitugot da ita adaga numatay kayo. Na. Diyak magustuhan ti kasta arum-rum war itingiwat mo ah. Ibagbagak lang tipod no. Dandani kay lang harutan. Kastapay lang matiw. Ugalyan niyo. Anya ti planom lakay? Kano arugyan nyo ti mga ramid iti greenhouse ta? Inton Martis pa siguro. Ay nawaw! Apay ganton martes pa lang. Rugyan nyo kitin tapno adda malpasyo. Kompleto matan ti materyales. Kompleto. Nga madupay ti pakakumikuman ni Pari Dino. Awan sa bali atang danam aya? Awan nga raw. Iso kumatitang danan ta. Ta at least, kabisado na dagiti rumbang amaramid. Sa bagay mo kit di ah. Nariga mo no palpak ti maarami da greenhouse. Una, da tao mo't lang tagparikot no ka. Una, amangan kitin no magastusan tapay. Day tamot nga ruti pampanunutag. Iso amay mayatan tag sigurado. Iti kasta, awan to ti rumso apariko, bakal. Anya day ta ipapata diriyaw iti talon may Edgar. Greenhouse sa mo day ta. Anya ang talon nyo mat nga ibagbagayo.
Talaga ka day at agikwain yun day ta? Kaadda ka da kami matititulaw. Awan bibiyang mi iti day ta titulo. Uray anya akurte ti papanantayo. Awan karbengan yaw iti day ta adaga. Nalawa mo ti dagayo. Apay atagikwan nyo amin. No kayat yo amulaan, mabalin mo't makisarita kayo iti nasaya at kada kamay. Saan kat akasta nga ar-aramidin yun ti kay kayat yaw? Ay basta. Di yung man dadaulan ti plano may. Kaya pa, nagrigat kayo mo't nakasarsarita. Apay, ada nga ron igamyaw at titulo iti daga at tagtagikwain yaw. Ado ba tinaskan nga ramidag? Pangasiyo tadi kay manaktak. Diyay ko nga road. Dandani kayon. Iso adiyo iimot na dyan daga. Di takay man langan. Dagulit kayo. Ay, di na panawa na! Agsubli ka dito, Edgar! Saan tapay analpas ang nagsarita? Edgar! Nagalas ka tikas jayan nga ugali ti tao. Ha? Aga-agaw iti daga. Masuro na. No kasta, nakita yu ti aramiden da a greenhouse iti talo nyo na napipita. Greenhouse na lusay kun Edgar dayjay. Ay nawaw, aping agpaaramid da iti greenhouse iti saan damot adaga. Hey, natangsit da nga raw. Aga-agaw da. Aging gagayam ita, kat kayat da nga agawan day ta adaga kada kayo, nana. Uwit nga raw. Awan mo't ig-gamanda at itulaw agam. Ay nakaturturod da. Di da agbain iti kastang aramiden da. Ay, supay man na napaka-stressan. Idarum yukit di ida, nana. Uray mamin anaw ama idarom da kita. Awan denggenda. Di da mabuteng numadusa da iti kastang aramiden da. Awan kanaw ti kabuteng da gijay. Ay sus, saan amay may sa ti aldaw, nana? Puuten nyo to'y kuna. Addan tulat taal daw nga agpullo da kita. Gapo iti kastangar aramiden da. Naumakaw na makiap-apa kadagita nga gasawa lakay. Anya nga tano itid talaangan da dya atalon kadakwada bakit? Tapno awan maibagbagada. Kan barang agtalnada. Kasano nga itid mo, kaadakin ka mo tititulaw. Ipalubos ta nga aramiden da no anya ti kayat da. Basta saan da kumamot tin agulwan da tao. Kanda dya laang kumatitagikuan da. Saan dan anayunan pa'y. Ang amangan no panunutin daan ang abakdan lakay. Kaasi damot laang ngamin awan mulaan da. Na itilak sa itidakas nga insawsawang da. Kasyampay laang dagijay at tao lakay. Narigat mo't laang no inaldaw ang makiap-apat bakit. Itid talatan ti dagang aguman da. Di bale, tanalawa pa'y mo't tinabati. Basta saan da pakibiyangan da gidayon. Ay, sa bagay Kasaritak to ni Kapitan. Why? Tapno at the witness iti mapagsasaritaan tayo. Ibagamlaang tadida mo bukudan ti papaya ijay. Ipalubos mi nga agpaaramid kayo iti greenhouse iti dayja apaset ti dagame. Nalpasan ti greenhouse mi, tata. Wen, amok. Ngam pangaasiyo ta dayja atalon laeng. Di yun nayunan pa'y. Kawamat! Dayjay atalon lang at talaga, tata. Di mi kayat ti apa. Sapay lakuma, tamakuntinto kayo mat ijayan. Okay. Agsasarita tayon to iti barangay hall. Ay nawaw! Apay, naskan ka di pala ang amaamuan ni Kapitan? Wen tapno at the witness. Kan tapno mangag na mutlaang ti pagsasaritaan tayo. For future reference laang. Ay na! Isupay kit di apakataktakan man ang dayta, tata. No kayat yung nga itid mi kada kayo da ija adaga. Agsasango tayo nga rod ija barangay hall. Ala, umay kaminto kinilakay ko, tata Fernan. Anya di nadamag ko? Intadyo kanumutin ti may sa atalo nyo kadalusi na napipita. Way, taparang agsarteng dad. Naggasatan dagijay nga agasawa. Barang ano makaamiris damutay. Wen ko mga rod, nana. Dakes nga minon ti rumwar tingiwat da kay. Ay, talaga nga awan konsensyada, nana. Aga-agaw dagita nga agasawa. Agawan dati saan damat ako kwa. Ay, sana balilatan na kaw.
At dati daw sa makakit-kita iti aramidon ti tunggal maysa kada tayo. Anya kanungay ti imula da iti greenhouse da, nana. Day tatidyak na sa lutsaw. Nawayada mo day mangimula iti kayat da nga imula. Basta sardengan da kami kumamutan ken ni Tatam a Fernan. Day tati imula yo iti greenhouse yo. Why? Apay? Ada ka di parikot? Awan mo't kid day. Nasaludsod ko lang. Sabong mo't da kita. Ay nawaw! Makikita yun lang nga ruday. Apay? Anyat aramidon nyo dito'y aya. Napan ko lang pastor tinwang may. Kat nakita ka dito'y. Isungay nasitgang ka. Ay, nukas ta nga rod. Lumabas kay laang no lumabas kayo. Ha? Di yun pakibiyangan no anyaman ti imula mi ditoy. Ngamin, awanan bibiyang yon no maipapan iti greenhouse mi. Saan ko matkit di apakibyangan? Sinaludsod ko laang mat no anya ti imula yo. Na, anya tar aramidan nyo dito, Tata Fernan? Sa anak nga imay tapno makiapa, Edgar. Ala, inakon, pasensya kayo no nataktak kayo. Chismoso na di anakay. Kaya't na maamuan amin. Ugali ng tikas jay, bakit? Hay! Makapasurot! Oh, kumusta ti sidlings ije greenhouse lakay? Mabalin samot na naman ako. Napisteda, bakit? Napiste ko na? Wine, Ay, nawaw! Kasano ko manapiste na kita mula? jak nga rodam mo. Mayat mo't idikalman ka. Ay, amangan mo't no at dati ng spray. Kasano ko ma? Kat adda talagang mo't dito'y balay. No adda man simrek iti greenhouse ta. Nakita ta ko ma. Sa bagay, adda puntong lakay. Ang mga no dalaang nagkamalyan ta, bakit? Ipadas naman ang tagmula. Bareng agbalin mo't tayo. Anya dyan nadamag ko, nana. Awan kanumot man ang tinagbalin iti imula da Lucy kan Edgar. Iso mo't ti pagsasaritaan da dita waiting siya. Apay nga ta. Ayura siya, jakmut amaw. Tunggal adda imula da kat mapestemat. Awan mat agbalin. Sayang timula kan ti panog da. Wen nga rod, nana. Kitain nyo kiti Amangan nuda kayo manan ti pagpupudutan da. Apay ada kami manay. Amangan no panunutan da abasol yu ti mapaspasamak kadakwada, nana. Ay nawaw. Awan dakas nga aramidin mi kanila kay kau nakaw. Uray awan dakis nga aramidan nyo, no talaga ama nagsuspect sa timay sa atao. Pag panunutan da kayo latta iti dakas, nana. Talaga nga uraan niya ti maimula iti dayta adaga. Kat saan nga agbyag. Sayang lang ti banok kan kastos dita. Ay, huwan nga rod. Agmamalas mo itong da tao. Amangan mo't no dar aramidon dyan lakay kan bakit. Isong agmamalas ta. Na. Huwanan niya. Imposible mo ta. Namin anong impadas ta aminulaan dayta adaga. Kat talaga abangkrap mo. San lang anam namin san anapasamak ti kastakat. Ay, kasaritak tuman da dya bakit lakay. Wan man. At dalakid ti aramidon dagita asanta nga amaw. Agpudno kayo man kanyak, nana. Ay nawaw. Anya ngay ti ipudnukin ka, Edgar. Anya tar aramidon nyo kin Tata Fernan. Anyat kaya't mo sa wine. Oray diyo aklunan. Ammo milatan nga dar aramidon nyo. Isong agmamalas kami kin bakit ko. Awan dakas nga aramidin may. Amok manang ka, adda iti panunot mo. No awan dakas nga aramidon nyo. Apay nga dakas day. Uraan niya ti imulam iti day dya adaga kat malugi kami latta. Da kami man ngamina, iti pabasulan niyaw. Awan amu may no maipapan iti day tabanag. Oho! Ulbod kayo gid diya. Da kayo ti malas iti biyag me. Ay pangasiyo Saan da kami ariribukon iti asawa? Tanabayagan anagul uli mo kami. Impalubos mi lang aruda na mulaan nyo da dya adaga. Inted mi payen kada kayaw. Ita, pabasulon da kami pay. Noa paya maluglugi kayaw. Kadagiti imulmulayaw. Aglablabos kayo mutay. Awan madlaw yaw. Kadagita nga gasawa. Ni, anya kumangay ti madlaw mi.
Saan nga ta? Ay nawaw, dakes man nga minen ti adda iti panunot mo, Lucy. Ay, wala. Tagmamalas kami matkan lakay ko. Do sa'yo lakit din dayta, gapu iti kinaagom yung. Anyat ko nam, Janice. Ulitin mo. Madusdusa kayon, gapu iti kinaagom yung. Uray awan dakes nga aramiden da na pipita, kat nagado ti bagbagayo. Imbingayan da kayo lang aruden iti dagayo. Nalakalain ken ka ti agsasao. Taawan ka iti sitwasyon mi iti asawa. Talaga, awanak iti sitwasyon nyo, ta sa anak mo't akas kada kayo nga aga-agaw. O di, wanan! Sikan! Ti perfecto! Datagayam ti pagpabasulan da Lucy ken Edgar, bakit? Ay, wala kay. Daday ti panunot da, kat adaar-aramidin ta, iso nga agmamalas da. Ay nawaw, iti kasta ka panunutan da kita nga agastawa. Tunggal at dadakas ang mapasamak kadakwada. Agbirok da iti pabasulan da. Ay, day tangarod ti kakurkurak mo. Nusyak ti mauma, makaraman at talaga da kita. Ay, madi alakay. Di kagar aramid iti pakabasbasulam. Kasaritak ti gayem ko. Tekatin tayo da kita ang materyales. Sayang mo. Ay, wun nga rod. Sayang ti bambanugyo iti dayta a greenhouse. Logi mo't amin a maimula. Iso nga laan takit di. Ta ilako ta da kita ang materyales bakit. Pagkwartaan takit din. Isumot la alugi. Ay, wala. No, adamayat agumatang. Adda. Sikamot tan ti makaamo amang ilako ah. Iparagin ko latan. Ti importante. Kat adag subli ti gastos ta. Ay, wala na. Anya pa'y nga rod. Malas mo't ngamin da kita nga agasawa. Angam, di damot aklunan nga isuda ti malas iti biyag ta. Agin-agin da pa'y laag. Ay, aganos talatan alakay. Sana bale, tadandani damot tin matay. Asino ngayon ti akin kuko iti dayja adaga nana? Ay, isudan ah. Saan damot tin amulmulaan? Wun tada kami kanunga raw ti malas iti biyag da. Agmamalas da, tamadusdusa da, nana. Ay, talaga ajak maawatan ti ugali dagijay nga agasawa. Madlaw mo't ngamin anatangsit da, no kastang agsasauda, nana. Ay, wun nga raw balasang ka. Ti kinagam raw ken kinalaing da nga agpabasol ti paglaingan da. Ang di da mo mapanunod dagiti bidog nga aramid da. Launay, anana. Isuda ti aga-agaw. Isuda pa'y tinaturod nga agsao. Hay, di dala agbain mo't. Isublita lang da dya adaga bakit. Ay, sayang dayjay lakay. Sayang. Ngam da dya samot adaga ti makagapo no apay nga agmamalas ta. Nga ta? Sipod ti nagikwata. Kastoy mo din ti mapaspasama kiti biyag ta. Uray itaasaan ta minulaan. Awan latamot. Saan mo din nga agprogreso ti biyag ta. Ay, kay, isublita nga rudan. Wala na. Isublim lang tapno malpasan. Ang mga nupod no ti bagbagada ang madusdusa ta iti kinagamrod ta. Ay, sa bagay, ang mga nupatakderan ta dayja iti balay ka nakarkaro pa iti mapasamak ka data. Day tangarod ti nakabutbutang bakit. Bayam, kasaritak to nga rod ni bakit pipita. Ibagak nga isublitan ti daga nga intedda. Naimbag man, tain subliyo ti dagadanana pipita kan Tata Fermin. Ay, nawhaw. Kapilitan na, tamalas mo't dayja adagada. Awa mula ang sirsirbina ang mamulmulaan. Amo yung matgayam adagada. Agawin nyo pa'y laang ngamin kadakwada. Ha? Saan anasaya at tikas ta agalad ti may sa atao. Agawam kit din ti amom asaan mo mat ako kwa. Hay, tapno ibagakin ka, uray piso, awan pa'y naramramanak ijay. Lugi amin tinaimulmula. Malas lang nga rod. Uray ita, tasan may muto na kutkutsin. Narigat nga agprogreso ti biyag mi. Talaga ang narigat nga agprogreso ti biyag no kilo ti wagas mo. Anya? Kanayon tayo alaglagi pen, asaan a bendisyonan ti Diyos dagiti kilo ti aramid na kunakmanen. Addaman dagiti agbaligi, ngem sigurado asaan nga agbayag dayta. Dumteng to ti aldaw, amadusa da. Ay, nawaw!
Sano pa'y ti kinagagat mo, no dakas matiwagas mo, saan to arumang ay ti panagbiag mo. Ti bendisyon ti Diyos kat maipaay, kadagiti tao nga agtrab-trabaho babaan iti nasaya at awagas. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Awan aramidom ita sa nilakay. Apay ko ma, Wilma bakit? Aday paramid mo? Ipabunag ko man dagiti bato iti talon. Bato? Un, dagiti bato iti talon ni Nana Susing. Ay nawo. Apay nga ipabunag mo kanyak. Kat inurnong da nga roday jay ta ikabiti da kalumait. Nalpas mo tan. Nakabiti mo ti bagbaga na nga ipakabiti na idi. Panagkuna kat saan dan akasapulan dagijay abato. Ay nawaw. Di ka man agar-arahamid si ka, Wilma. Ibirbirok mo man ti gumurahan ti kalugaran tayo ken ka. Na, para batulaan. Nagado abato dita. Day ta inurnong da pa'y laang may ti paginteresam. Mapan mo kit di bunagan, tadda pangusarak kadagijay abat bato. Sana nga agtatakaw bakit? Iti anya aga po abunagag day jay. Kat inurnong da na nasusing day jay, taadda ka no pangusaranda. Nakasadsadot kalaki di mo tan. Di mo ammo ti may baon. Nagado abato ija karayan. Ammo nga adayo ti karayan, kasla di ka agpampanunot mo't si kasani. Ay nawaw, anya ti aramidam, Wilma? Ni, adda ka mo't gayam di Nana Susing. Apay nga isaksakom dagita abataw. Alaak man tadda pangusarak. Nagadu abato dita. Dayta pay laang mit inurnong mit timapan mo bunagan. An-anwen nyo kumamo dagitoy abato, ke nalpas mo't tanti impatrabaho yang. Ada pay pangusaran mi kadagita abataw. Isungarod mo't nga impabunag ko. Na, agraman ba to? Iimot mo pa, inana? Kukwa maya? Saan ko ako kwa? Ngamda kami tinangurnong kadagita. Oho, di ka man dita Nana Susing. Ay, di mo ipilit ti kayat mo, kunaknay. Saan man aday takin na imot mo ti ipang pangrunam si ka Nana Susing? Si kaki di di mo pagintirisan ti saan mo ang nagbanugan. Agraraman kamay. Isublim dagita abataw. Nagadua bato dita. Dayta pay laang mat inornong mitimapan mo alaan. Makabannog mo ti kastoy. Anong dagita abato aya, Wilma? Kasla di mo makitkita ti marmargaay nga arubayan. Nangalaam nga rod ka dagita abato. Di talaang. Ay nawaw. Di mo ibaga nga inalam ti bato nga inurnong da na nasuseng. Iso nga pa iso. Nalpas mo tantim pakabiti da. An-anwanda kumangay tinabati abato. Inbo nagdamot da ita. Iso adi mo kumapaginteresan. Ay nasani, saan da ako kwa dagito'y abato. Iso amabalin nga rod nga alaak. Wen, saan da ako kwa? Ngam agbain ka mata. Isuda tinang ibunag ka dagijay abato. Inurnong da, tadda pangusaran da. Iso adi mo nga rod takawan. Ha? Agraman ba to asaan damot ako kwa? Iyimot dapay? Kasta nga rod ti kayat mo? Agnamnam ay kalaang. Nagado abato dita. No apay mo't ngamin adagiti inurnong da pay laang timapan mo alaan. Inton kwan, day tanto ti saan nyo pagkikinawatan. Nagpakada ni Wilma king ka, Mari Suseng? Nagpakada. Anya kumati ipakada na kanyak tunyaw, kapsat. Nalabasak itay, kat madama abumbunagan na dagiti bataw nga inurnong yaw.
Anya, intuloy na nga raw. Wan may, kunak ano nagpakadaking ka? Ay nawaw, imbagak mo't adi na kutkutsin dagi jay, tada pa'y pangusaran bay. Ay awanin dandan ni maibunag na amin Talaga day ta kalugaran, nairwam ngagnamnam ay. Nagado abato dita, day ta pa'y laang mo't inornong miti alaan na. Talaga mo't Kasaritam, tapno saan nga agruam dahil di babae. Ay wang, talagang agsarita kamay. Saan man asyak ti pangar-aramidan na iti kasta? Ni Nana Susing madyalim mabas, tatang. Isungag pa'y sa Marta anak ko. Anya nga ginangag ko pagsarsaritaan nyo. Kasla bato madjay bagbagana. Dagiti bataw nga inurnong dananam asuseng. Apay dagiti bato, tatang. Alalaan ni Wilma, kat saan mo't nga rod ang nagpakada. Ay nawaw, adumot ti bato ijay karayan no kayat da. Siyempre, di na kayat ti mapan ija ita adayaw. Ti kayat nakit agnam ay laang. Ay, saan mo't anasaya at ti kastaa? Isukit din ti agnumar iti nagbanugan ti pada na tao. Day nga rod anak ko. Di na pa'y ko na nga ipakada na nga umuna. Basta alalaan na tamat. Hay, anyan ti kasta kalugaran. Sakit ti ulo, tatang. Nairwam amang ala iti saan namat akukwa. Arig nan ti agtaktakaw no kasta. Nagalas nga rod nga arameg. No kasanumot ti kinasingput nila kay na. Isumot ti kinatangsit na. Ni bakit mo nga'y, sanay, Awan ni Wilma dito'y balay ita, Nana Susing. Apay ka de. adala ko man napatang nga ibagakangkwana. Anya da ita, Nana Susing. Kaya't ko ang makasarita. Tawan babain na anangala iti bato nga inurnong may. Ay, wen. Siya kung tagdawat dispensar iti narabid ni bakit ko, Nana. Kinasaritak mo't ide, adi nakutkutsyon dagi di abato. Ngam no apay mo't anatangken ti ulo na. Ibagam tayo subli na dagiti inalala na. Kanayon mo't abagbagak, Nana. Yung kasjay mo't anarikat akasarsarita. Ang di kay madanagan, kasaritak manen ti asawak. Wan man, nagalas ti kasdi nga aramid ti may sa babae. Di mo't agbaing, bakbakitan nga awan panunot na. Ay nawaw. Isublim ka no dagita abato si ka, Wilma. Ay nawaw, asino tinang ibaga nga isublik? Ni Nana Susing Imay dito'y balay itay, kat kinasarita na. Uray anya pa'y aramiden na, saan ko nga isubli dagita abato, period. Anya, Saan namot aginatang dagita abato ka? nalabos mo't ti kasta kinatangsit mo. Ha? Anya kumaitakan ka? Bakbakatan ka, ngam nagalas ti aramid mo. Agbaing ka kumamot Awan dakas nga aramida kanya. No awan dagas nga aramidam, saan nga agriri ni Nana Susing? Wano, kayat mo ti maipabarangay. Uray ipabarangay dak, awan bibiyang ko. Talaga natangsit ka, bakit? Amaw si kasane. Talaga akong trabida ka itibiyag ko. Ha? Di naklangaruden tultulungan, nagadupay laang ay bagbagam. Maminsan pa'y ngagsao ka, makitam, saan asyak ti kalkalabanang kuraktuman? At dagan ka na ita, ngam numauma dagiti kalugaran tayo ti kasta nga ugalim, kat adda aramidan dagan ka, makaamu ka matay. Kumusta nga'y Nana Susing? Insublimat lang ka din ni Wilma dagiti bato? Saan nga rod nakaw? Manula piraso ti nagbati ijay. Awanan ti kunak nga ikabitik iti malikudan ti balay may. Di yukit diin pa barangay, Nana. Impabarangay ko ngam awang mo nga agpakita. Ay saus, kabutang na malagayam ti sumangaw. Nairwam kit din ay ti kastang aramid na. Nakapuspus ko launay ti panagrup-rupa na. Siyak lang ti pangaramidan na iti kasta. Talaga amakangag kanyak, Nana. Ay uray siyak, maminsan pa'y nga aramidan na ti kasjay. Maminsan pa'y. Ay nawaw, anya nga iti aramidan nyo, Nana. No di nakabutang ti maipabarangay, siya kong timangted iti pagnakman na. Ay wan tapno agnakam. Marmarwam ti karuba kasta ti galad na. Oh, makitam sa nilakay. Ay nawa, tiyan niya man ay. Awanin, nagulimukin dayjay Nana Susing. Kahit, anya kumaita. Ay na, awan matlaangan maaramidan na lakay. Sama, amang ano gululimag,
Nga madamot kam sa bali a plano na dita. Dayjay pa'y ti kunam. Kanayon mo alaglagi pa yun. Nga oray kasanupay ti kinasingpet ti may sa tao, numapunuan da ita. Sigurado adi mo magustuhan ti aramidan na ka. Amo ka! Kasken ka mo laang dagita akalugaran. Na. Nagpatinggada laang iti sao. Ipagarup da siguro, akabuteng ko ida. Hay, nagdagsan laki di matanda ito abi nagkat ko. Ni. Kayo mo't da kita. Ay nawaw, kayo mangamin. Nangayo tawan mo't pagsungrod tayo. Nangalaam mo't kada kita akayo. At damot kinayok idikalman. Adda ngam kurang dayjay. Kurang. Wan mo't, duwa nga aldaw laang kat maibusan day ta. Agure ka. Pamilyar kanyak da gito'y akayo Anyat kayat mo asawan. Ay. Di ka man agar-aramid si Kawilma. Nangalaam ka da kita akayo. Di talaang lakay. Dagitin samot impusti ni Tata Tonyo iti garden na. Isungag pa iso. Inala ko na, tawan mo't na imula iti garden na. Talaga mo ta. Di ka pa'y agyaman, tadain sangput ko. Wala. Ngam asino tinangibagakin kaakaywam ti pusti ti garden da. Sigurado amulaan da pa'y dayjay. Kano mano abulanin nga awan imula dayjay. Kaputasan da pa'y nagmula. Takaawam ti pusti da. Ay nalakay, saan mo't laangan ama usar da kita? Pagsungrod laangan da kita. Ay na. Talaga amang ibabayin ka. Uray sandang agmula. Awan karbangam amang ala ka da kita. Anya nga tati imulak iti daga nga inabangam Marta anak kaw. Da kayo man, tatang. Anya ti kayat yu aya nga imula. Nateng ko ma. At dapay mo ti pusti day. Mabalin pa'y day tawan pa'y makatawan na. Kasapulam ti kwarta, tatang. At damot kindi kwartak dito, oy anak ko. At day gatang ko iti imulak. Ay kat nasaya at ngarud ano kasta, tatang. Tulungan nak lang agpanunok. Anya nga tati mayat ama imulay day. Da kayo man, tatang. Tay kabisado yung aywanan, tapno amuyo ti aramidan nyo. Sa bagay, adda puntom anak ko. Kansakbay nga agdesisyon kayo, kitaan nyo pa'y no natibker dagiti puste, kan numabalin pa'y ang mausaryo. Natibker pa'y dagijay anak ko. Awan pa'y makatawan. Kitaan nyo atatang, di una iti agbannog. Wen, mapankuntuman pa siya rin ti garden ko. Kalpasan ti panangan ta. Anyamot tinda kita akalugaran. Apay manan, tatang. Awanan, kinayo damot gayam ti puste ti garden ko. Ay nawaw. Ay sus, sagparikutak din, wanya ti imulak. Asino mo't ngay nga ta tinangala iti puste iti garden nyo, tatang. Dita ti jak amo anak ko. Agimbestiga akmampay. Aywan agimbistiga kayo, tatang. Agimbistiga kayo. Tano asino man ti awanan bain anangayo iti puste. Ibagayo tasukatan na, tatang. Kasta talaga taramidag. Naglalaingan nga dagita at tao. Agraman pusti ti garden. Kaywon na kiday. Kalukwan man. Italaang manan, nakita ka dito garden mo, kapsat tunyaw. Una, tayo italaang manan anak kawayaak kabsat. Anya nga iti imulam kapsat. Gakpay karon amo kabsat. Agparekutak ta kinayo damutan ti postay. Aywan, adumat ti pusti dito'y ide. Adong agpaysaw, tayo sumati nararamid ko iday. Ngumday, sa bali mo't tan tinagnumar. Asino ngay nga damot tinangaramid iti kasta? Ay, kabsat, amangan ko naknuad na naranaam. Awan mo't, nunyuk akalugaran tayo ngay, di mo nakasarita. Saan pa yung karaw? Kasarita ang kapsat, ang mga nuada nakita na. Ada mo dita kalapaw na. Saan nga taabisay? Saan mo siguro? Mapan ka iti kalapaw na, tada kayo ti agsarita. Un man ngagpaysaw. Kunak tumag. Adang agpayso dito'y balayaw dagiti poste ti garden ko. Nay, si kamon gayam, tataton nyo. Imayak ta kayat ko ang makasarita ni bakit mo. Aday ti kusina, tata. Madama ti panagkape na.
Ibaga man tarumar pa lang. Pagsaritaan may dagiti pusti at tinakaw na. Sumrak ka ba tata? Tada kayo tagsarita. Awan ngamin amok dita. Mabusurak la unay, tiday ta ka asawam sanay. Mawatan kayo tata. Ora siya. Mababainak mo din iti kastangar aramidan ti asawa. Ngam nagsaw, wano kontraak ngamin ti aramidan na. Kat makaungot kanya. Talaga kawanan baen. Sukatan na lagi ti poste, akinayo na. Ay baklabit, iti kastakan makapagsarita kayo. Isumot ti makamungag palawag, tay sumot ti adatraso na, tata. Asino tinangibagaking ka, amangayo ka iti gardeng ko? Ay nawaw, usarin nyo pa ilaang dagijay apuste ay tata. Siyempre isungaro na pinustyak, tada imulak. Nabayag mo tan adi yung minulmulaan. Kun may saanan anatib ker dagijay apuste. Pag sungrod laangan dagijay, iso nga inalak. Ay, san asyak ti pangipakpakatam iti kasta nga ugalim? Ay na, daan nga rudin dagijay, tataton nyo. Daan ba't nga ibagbagam? Kitnawan pa'y makatawan na gaya apostay. Sukatam tumanin, ano agmula ka? Ay, nawaw. Nalaka nga raw. Manulaang matinalak ijay ngay. Kitno danda ni maibusan. Sukatam na giti nalalam Ay nawaw, apay asyak ngay. Sika ata nagturag kamot ngamin ang mga ayo iti saan mumot ako kwa. Sukatam na giti No di mo aramidan ti kayat kao. Saan laang adimandat aramidak kang ka. Nangag mo ka day. Anya ti plano ngay? Kaano nga isublim na kita poste? Kano na isungrudin ti dagdo malakay. Ay nawo. Parikot mo matinday ta Anya? Di kag patulong kanyak ta desisyon mo mat tinangarami di kasta. No day bagbagak iti kat apanak. Siyak akanayon ti pagsasawam. Anya nga ita. Dayjay ti ipasukat da kanya. Daan apuste. Makamu ka. Parikot mo matinday ta. Apay ngamin akaywam ti poste ti garden ngay. Kat awan mo't ngamin na imula ijay ide. Ay, pangaasim. Isublem. Tapno malpasin ti saritaan. Minulaan daman kan saan. No ammom asaan mo ang nagbanugan. Di mo mat paginteresan Oho, nagsasao ka? Kasla di ka nairano da. Anay ko. Apay ngagtibag ka ngay! Wan atap nagtalnakan. Nagadulakit ding ipagbagam dita. Aramidam ti maiparbang. No di mo kayat ti matibab manen. Makauma ka. Anya? Sana siyak ti pagpungpung tutam Tano maumakin ka. Saan la atibab ti maramanam kanya kulak tumat. Nabayagan anagul ulima ka. Kumusta ngay, Marta? Sinukatan ni Wilma ti postiritatang mo akinayo na? Wan, nana. Adamot tinangdanan na akabagyan da. Ay kat nasaya at ano kasta? Damag kaw, kat tinibab ka no nila kayo na. Ay, wan, nana. Isumot ti istorya ang ngagkaw. Nakababain ti kasta. Naumamot siguron ani manong sanay. Hay, ure asino mo't maibus ti pasinsya no kasta ti asawa. Pudno launay, nana. Nasingpet ni manong sanay. Mairamraman lang iti kalukwan ni bakit na. Nasaya at Mike ta sinukatam ti pusti ni Tunyaw. Anya ngay ko matibibiyang muna na susing. Madingamin ti arami da kasjay. No saan mo ako kwa? Di mo matalaan Ay, agtal na ka man dita si ka na nasusing. Agbalbaliw kan Wilma. Di ka agbalin nga agtatakaw. Kunamutlan asino ka ngagsasao abakot. Di nakman pagsasawan akasta kunak. Tadamot atrasong kanyak. Anya? Kaya't mau tatibabang kamay Pagsaya atam lang arudan ti maibagbagakeng ka. Ay, nawaw. Agsingsingput ka, tabaket kan. Di ka mabain, iti kastangar aramidam. Bakbakitan nga awan panunot na. Ay, husto na nasusing. Agsardan kan. Sino kata lang arudan ti puste. Nagadupay lang ay bagbagam dita. Agsingsingput ka nga minan, Wilma. Nakababain ti matibab iti kasta nga edad kunak tumay. Ay gayam. Isarunom asukatan dagiti bataw at tinakaw mo iti talon may. Anya? Inton sumaruno nga main, di mo pagintirisan ti saan mo ang nagbannugan. Di mo alaan ti saan mo akukwa. Ay, nawaw! Di mo pagintirisan ti saan mo met ang nagbannugan. Kang runaan iti amin, di mo alaan ti saan mo met akukwa.
Di ka agbalin ariribok iti padam a tao. Agbalin kakit di anasaya at apagayam kadagiti kaarubam. Tapno awan to ti pakaybabainam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Asino di imawag, Romina? Ni kasinsin Jenny nanang, sinaludsod na no kaano anawayaang. Nakasarita na kaditi agency nga ibagbagana. Uwan nanang, No kasta nga raw, ti panagabrood mo pay lang ti ipangrunam anak kaw. planok met ngamin ti agabroad nanang. Iso nga raw, ituloy mo day ta aplanaw. Agabroad ka nga uray saan kayo pa'y anagkalay sa itidayja si Drake. Kasla di yumat kayat ni Cedric ngamin na para kanya. Ay nawaw, common sense mo tin anak kaw. Amom mat a single mom ka. Ang mga nudumtong to ti aldaw, apanawan na kadayja lalaki. Nasaya at atao ni Cedric nanang. Anyat amo tayaw, kat saan mo't nga iso ti ama ti anak mau. Ang mga no adalaan ka sa pula na dayjay kang ka. Ni nanang met, negatibo man ngamin ti adday ti panunot yu. Saan may? Talaga lang nga advance ti panagpampanunot ko anya. Anyat ibagam kanya kaya? Agabrodak Cedric. Matuloy ka nga ron? Wen, nagsarita kamin kini kasinsin Jenny. Sapay kumaata umanugot ka. No kas ti planom, suportaran ka ah. Agpaiso? Wen, para matlaang daytay ti pagsayatam. Amangan met no inton madamdamak at mga sawa ka iti sabaling. Apay ko mga ramidag ti kastangay. Adda ka nga rudan. Di ka matanagan. Tanakasaganak amang uray kan ka, Romina. Agyaman naklaunay no kasta. Agbiro ka kiti pagtrabahwak. Iti kasta, makaurnungak. Wen ipadas mo ti agaplay ije munisipyo. Adda nakitak nga impose dakit. Wen, agtrabahwak. Kat inton makaurnungak. Agawid ka tagkalaysatan. Sigurado ka dito yan, kasinsin? Wen kasinsin, agabrodak para iti masakbayan me. Pangibatsyam iti anak mo ay. Nagboluntaryo ni nanang, iso nga ibatik kan kwa na, ta iso kano ti makaamu ang mga awir iti anak ko. Naimbag man taim manugot ni Auntie Mila. Kaya't nalaunay ngamin nga agabrodak kasinsin. Numaminsan mo't ngamin ni Auntie Mila. Saan amaw-awatan ti ugali na? Ay nawaw, saan laeng amaminsan kasinsin? Kanayon kit di pay Ni Cedric ngay gayam, amo nang agabrod ka? Wen, naibagakan kwa na. Kat imanugot. Kapilitan Si Kantaw, timang itulod kin ni Romina iji Manila, lakay. Anyat plano na aya. Sandang agiddan kin kasinsin na a Jenny? Naa, agid dandaman kan saan. Itulod mo lata, ta ang mga nuday dya si Drake timang itulod kang kuana, kaagbabawi ki day. Madimot, ano saan na nga ituloy ti panagabrod na? Napagsaritaan damot tan ti may papaniti day taba nagbakay. Hay basta, aramidem latan ti imbagak kang ka. Saanan akasapulan nanang? Naa, asino nga raw timang itulod kang ka, day dya si Drake. Saan nanang? Adamot ni Jenny ang kaduak. Mabannog laang ni tatang no itulod nakpay. Saan man anatang kan ti ulom, sika, Romina? Ay nawaw. Saanin nga ubing tanak tabakay. Amunan ter aramidan na.
Pasensya kayon italaang anak kaawag Idi pa'y may siya nga aldaw nga urayak ti awag baw. Anya ti masapul yun nanang. Ay nawaw, amum daytan anak kau. Nasken ka di pa'y nga ibagak ayan niya. Kwarta ka din nanang? Di mo't imbagak kang kay di napalabas nga agpakiter kamay. Ta-birthday ni ading mo inton umay alawas. Nanginan samot no agpakiter kayo nanang. Saan may? 20,000 laang ti magastaws. Adda ijay aminan. Ay nawaw, nagdakulan nanang. Mangipawit ka kidain. Di bali ata maminsan laang mat iti makatawan nga agbirthday ti kapsat mo. Maan-ano nga min ayan no agluto kay laangan nanang. Tapno makatipid tayo. Ay nawaw, saan mabalin Sosyal tayo nga rudan ita. Ayun gayam, inayon mo laangan nga ipaw iti kwartak Ditangdan ko ang mga awer iti apaw. Anya? Agraraman kalaunay ba't ngamin, Mila? Agraraman mo't nga ibagbagam si ka, Greg. Apay ngamin addi mo kaya't nga agluto tayo laangay. Naskun ayang nga agpa-cater tayo. Isupay kita paggastusan. Ay nawaw, mayat mo't lang no agpakiter tayo, tapno sosyal. Pasosyal ka? Kasaan mo mo't akwarta tigas-gastusan? Kwarta ni Romina ang anak ta, ngam kasla kwartak mo langan tasyak mo't ti mga awer iti anak na nga imbati na. Ikan nakamot ni Romina, iti swildom ang mga awer iti aputa. Ay nawaw, naskan aswilduan nak saan mo't mabalin libre ti serbisyo. Yan, tigasta ka panunutam. Agsagdang ka man si ka, Greg. Dilaw mo't laamin ay. Wen tasyak ti masiksikuran iti kastangar aramidan. Nasurok makatawanan ti anak tayo jabraw. Ngam kaslaawan pa'y mo't urnong na. Ti panunutan tayo latan akit at least nakabayad tayo iti utang tayo. Kansaan tayo nga agrigrigat. Jak amukin ka. Tilaang mo't bagim ti pampanunutan. Itaalawas ti kasangay ni Jemima anya, Marimila. Wan, maray. Anya nga oras nga agluto tayo ngay. Aglutaw. Agluto iti pagsasangwan tayo ijay balayo Si Kaki di mo maray. Saanin abasapol nga agluto tayo. Ay nawaw, di mo ibaga nga aramidin nyo man ang tikas iti inaramid yu iti napalabas atawag nagpakiter kayaw. Adda mo budget mi maray. Ay unay kan maray. Kasanungay ang makaurnong jay anak mo nga OFW no diyo ang muti agtipaid. Napigsapay mo ni Romina. Mabalin nga i-renew na ti kontrata na no kaya na. Ipawit mo mananday ta akwarta kasinsin Romina? Un kasinsin. Ay nawaw, tunggal agsweldo takat ipawit mo mat amin. Kasapulan da ka nung amin ti kwarta kasinsin. Saan adakas no tumulong ka iti pamilyam? Ngam adda kumamat limitasyon na kasinsin. Kasano nga rod ang makaurnong ka no kastalaang? Apaan ni nanang no saan ko nga itid ti kayat na. Sapay iso ti mga awir iti anak ko kasinsin. Kitaam akasinsin. Amangan no inton madamdama kat agawid ka iti Pilipinas nga awan pulos urnong mo. Laglagi pam, anasurok ang makatawan mo dito yan. Ay, kwa kasinsin. Saan adakas ti tumulong? Ngam importanteng ada limitasyon mo. Uray pamilyang pay dayta. No saan da ka amaawatan kat gumura da, adda kadakwada dayta. Anyat good news, Cedric. Pumdasan ti urnong ko, Romina. Anyat kayat mo asawan. Adda na talagat at trabaho. Nalpasan ti simple abalay ta. Ken adda budget ko para iti kalay sa nga arapaap ta. Pudno ka di, Cedric. Wen, iso nga gawid ka kuman. Ang awan pa'y maturnong ko. At damot urnong ko. Di mon irinyo ti kontratam. Ta siya kun ti makamu iti pamilya apuklen ta. Sigurado ka ka di? Wen, urayik ti panagawid mo Kailiw ka una yun. Okay, no kastati ko nam. Saan ko nga rudin nga irinyo ti kontrata? Narigat matlaang ngagpaiso ti trabaho dito Agkalay samot gayam da Cedric ken Romina. Ay nawaw, agkalay siya mga ibagbagang mariilain. Iso tindaibaga dagiti dadakkel ni Cedric kanya.
Agberbirok dakit dia iti buryas atarak nenda kanaw. Apay asaan ko nga amuti maipapan iti day ta abanag. Awan na dakdak hamat ni Romina ken kaya. Awan, maray. Amangan no nalipatan na laeng nga imbaga ken ka, maray. Imposible mo ta. Kasarday ta, malipatan na kidan. Si kaki di mo. Napudot man ng ti ulong, maray. Inlimod naman day ta plano dan. Talaga day di Romina. Natangkat ti ulo na. Makikalay siya ka maggaya man iti day di si Drake. Una nang, kasta ti plano ming aramiden no agawi na. Ay nawaw, agpanunot ka anak ko. Ay nawaw, apay ka di ayan nanang. Di ka agdarasudaw, sta mga no iti udi na kat panawan na kamula ang day di alalaki. Nakapangedeng ako nanang, saan kun nga irenyo ti kontrata? Kasta ti insursuro ni Cedric kang ka? Sana, siyak ti nagdesisyon asaan kun nga irenyo ti kontrata. Narigat ti trabaho mi ditoy nanang. Wanangam sayang no panawam ti trabahom dita. Kaada kami mo't amangaw awir iti anak mau. Imbaga na lang nga agaway. Kasta mo't tanti ungot mo kan kuana. Wana, tasaan nga agpampanunot da ang anak mau. Ni Romina, tisan nga agpampanunot, wano si ka nga inana. Ali kanunungam ti arami di anak mau. Tano mailaw an tumanan. Makaamo kayo umatan nga agama. Nagsasaw ka, kasla inosente ka. Katno kayat mo nga agkasarda iti ex na nga irresponsable. Hustaon, agtalakan. Di mo kayat adinggan ti bagbagak. Ngamen, ammom apudnaw. No kayat ni Romina ti agawid, kan makikalay sa kin Cedric. At damotin kang kuana dayta. Kasjay latang arudag. No para kanyak, maikarin ni Cedric para iti anak ta. Amok no anya ti adda iti panunot mo. Kwarta man ti makagapaw. Iso gumurgura ka iti anak ta. Nay, apa yun, Marimila? Di kamot makaisem dita. Kita ama di timud ko ita. Agsaludsud ka pa'y lang mag. Ay nawaw, espesyal nga aldaw da Romina ken Cedric da ito'y, maray. Ay, una yun aya. Adda parikot mau, maray. Nagado ti pampanunutat ita maray. Kwarta siguro manen anya, maray. Ay, saan Ay na, maray. Di kan aglibak tamam mo ka. Di mo kayat ama ki asawa ni Romina. Ta di mo kayat nga da kainagaw mo iti matmat gadan na. Husto akaday. Agnaid kami iti balay nga impatakder ti asawak, tatang. Wala. Awan mo't dakas dita anak kaw. Itugot yung ka diti ubeng. Wen, tatang. Okay lagin si Drake. Wen, tatang. Napagsaritaan min ti may papan iti day taabanag. Sakbayan nagkalay sa kami. Mala. Adda kada kayo dayta. Agpada kayo nga adda iti husto nga edad. Kabailan yaw dagdesisyon iti bukod yaw. Anya ba na ti pagsarsaritaan yung agama? Agnaid da Romina iti balay nga imparamid ni si Drake. Bakit? Itugot yo ti apaw. Una, nanang. Ay nawaw. Siyak tinangaw-awir kung kwa nakabayatan ti kaadam ije abroad. Sa ita, alaan niya, wakas ta. Apay akastat palagsasawm iti anak ta bakit? Gapaw, taado ti sakripisyo para iti dayta nga ubeng. Wan, ngam agsusweldo ka mat iday. Sikang agpaiso ti mga awir iti aputa. Ngam binulan mat nga day pawpawit ni Romina at ang danmaw. Kurangam pa'y day jay. Adda madlaw kukun ka, Marimila. Anya banan maray. Sipud na ki asawa ni Romina. Kat saan kamutin ang makaisem. Adda ka dirikrik na, maray. Anya kumaitakan ka. Man nakibiyang kalaunay mo. Ay, di ka gungat, amaray. Di mo urayan ang marurudak kang ka kunanay. Si kaki di mo, maray. Sensitibo ka launay. Kasanaw, dagulitan nak mo. Relax ka di lang, maray. Agsalsalud-sudak laang iti kapipintasan ako, maray. Adda good news ko, lakay. Anya day bakit? Positive, lakay. Agbalin kan nga ama. Ha?
Kita ka man bakit? Aday ta, oh. Ay na, agyaman na klaw na, Diyos ko. Matungpal mo't lang ang tarapahap kong agbalin nga ba. Kadwaan nak to inton Lunes, tagpa-check apa. Itugot ta ni Erin? Awan mo't kadwa na no agbati dito'y balay. Okay, mangiruwarak nga ro iti kwarta inton malam. Tapno at nagastusan tayo. Italaang manin ang nagpasyar kayo iti apaw krumina anak ko. Ni Cedric ngay. Adda trabaho na tatang. Siyak mo't busy Anyat pa ka kumikumam ita ay. Nagado at tatang. Nakaumay kayo, Mike. Una nang, kailiw na kayo ti apoyo. Aguray ka. Dakkel mo't tentachan mo. Masikog ka? Una nang. Ay, nawaw. Nagpasikog ka dagos iti dahi asidray. Anya ko matiparikaut, ket nagkalaysada nga rudan. Kaano la ang idinagkasar kayaw? Anak ko, di mo latan ikaskaso ti inam. Talaga ang ti tabas ti dila na day tataw. Uray makapasair, isawang nalatta. Bakit? Kasangay ita ni nanang. Nakadamagam mo. Idi pa nga amok Anya tigatangan tayo para kinkwa na ngay. Saanin lakay? Ay nawo, apayan bakit? Saan tayo amapan ije balay daya? Saanin? Amangan lumapantay jay kat addamanin makapasair ngay bagana. Anya? Kas jemot ni nanang. No adda mayawat akwartaken kwa na. Apo, siyak ti paborito na nga anak. Ngam no awanin mayawat ko. Kas laak sa bali at tao iti imatang na. Anya? Naginanatay latan. Makaamuda mo tin ay jay. Mariknak akagura nak ni nanang. Iso asyakon ti agadyas. Kasangay ko ita. Ngam di da mo mapanunot ti agpasyar dito'y balay. Nasakit lakit di tirik na ti anak mo king ka. Ay, nawaw. Ay nga ti pagsakitan tinakam da di arumina. Kat pudnumot ti bagbagak. Hindi adda kwarta na. Apaw, nakasingsingpit ka kanumay, kinkwa na. Maiparbang nga raw, da saan da nga umay iti espesyal nga aldaw kaw. May mayat matlaang, no saan nga umay. Saan ka day, agim mura ka iti anak ta, idi saan anapasamak ti kayat mo. Kasta pa'y laang ba't ti bagam? Una, tanudad makit awan matlaang sirsirbi tayo amor-ornong. Anya? Pag nakmam na ito yan, bakit? Inton sumarunong amin, panunutem mo ti pagsayaatan ti anak mo. Saan ang mabalin asikat ag desisyon para katakwada? Siya nga ro ti inada. Wen, sikat ti inada. Ngam saan akayat asawon dayta, asikamot ti masursurot. At dadan iti husto nga edad. No anya ti desisyon da iti biyagda. Isaw ti masurot. Ay, nawaw! Kas naganak, suportaran tayo kumati desisyon dagiti anak tayo. Nang runa no para met iti pagsayaatan da. Saan tayo kumaida nga upayan? Saan tayo nga ipilit ti kayat tayo? Iti kasta, kat saan amaya dayo ti riknada kada tayo adadakkel da. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to'y YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Masukatan mo't gayaman ti Presidente Klan tayo, Jose, kaanakan. When Auntie Helen,
Saan ka nung aminan ang masangon ni Uncle Wilbert? Nang runa pa'y ita nga adamot tan rikrik naan na. Asino nga iti maisukat kang kuana? Day tati saan tayo nga amo ante? Ay nawaw, siya kun Interesado ak launay. Kaya't kumot ang mapadasan ti agbalin a presidente kaanakan. Saan asyak ti agdesisyon no asino ti maisukat kin ni Uncle Auntie? Kasano nga road? By appointment wenno agbotos tayo pa'y. Depende no adapay daduma akayat na ti agpresidente. Siyaklat tangaminin Urayan tayo no anya ti maibaga ti daduma ante. Diyo kayat tibak nang kandapintas a presidente? Tapno awan may baga ti daduma a clan members, pagsasaritaan tayo latta ti may papan iti day taabanag iti group chat tayo, anti. Panagkunam ka di, kat bagay ko ti agbalin a presidente, Emilio anak ko. Presidente? Kunam, mama? Wine. Presidente iti? Ay nawaw, di mo nabasa ti adda iti group chat tayo, aya. Kaya't mo tagbalin aklan president, mama. Wen anak ko. Idi pa'y nga arapaap ko ti agbalin a presidente kat. Ibagayo ka dagiti clan members no anya ti maibagada. Ngam bagay ko kadimat laang. Depende no amuyo ti responsibilidad ti may sa aklan president, mabalin na tamay. Ngam no saan nyo akabisado, oray saanin, mama. Ay, saan ang mabalin ti kasta Kaya't kulaunay ti agbalin aklan president, anak ko. Madam Presidento ti iyawag yu kanyak no kwa. Diyo kaya ti agbalin aklan president ay Uncle Densyo. Darigat mo't lang ti trabaho ti clan president, kanakan. Ngam at least napadas yung uncle. Amuyo tar aramidan nyo. Kaya't kanumot ni Antim Helen ti agbalin a president, isulatan May mayatlat tamot ano da kayo ti agbalin a president, uncle. At least, amuyo ti aramidan nyo. Kanalaka kayo ang maasitgan. Amumot siguro ni Antim Helen ti aramidan na. Awanlat amukin ni Auntie Helen, uncle. Sa bali mo't ti paglaingan na day dya a tao. Kanarigat ang maasitgan day dya. Anyan tulaangan nga iti pagbanagan ti klan tayo, no iso ti presidente tayo. O sige, uncle ilista kong tinagan nyo dito Agbutos kami latan no asino kada kayo ti agbalin a clan president. Amang ano pa anak ni Antim Makaamumot na uncle. Basta, agbutos kami, no asino ti kayat ti kaaduan, iso ti agbalin a president tayo. Apay akalabanan nakpailaang mat kasinsendensyo. Amom akayat ko launay ti agbalin aklan president. Diyak kaya ti apa kasinsin. No di mo kaya ti apa, ibabawim da jay. Kanya. Pagbigyan nakmatan napadas mo matan ti agbalin a presidente ti may sa aklan tayo. No, sino Ay, ti... ibabawim da jay kunaknay. Kaya't ko launay ti agbalin a presidente Di mo man dadaulan ti planaw. Sige. Sigalat tangarudan. Tabnaawan maibagbagam kanya kasinsin. Imbabawim kanumot lakay. Amangan nga minusan ko matakdiran. Bakit? Ay nawaw, amangan no saan mo amatakderan, wano? Apay ka di, bakit? Wano kinasarita na kati kasinsin mo. Bayan tayo tayo padas mo't ni Helen. Kat no si kati kayat ti kaaduan. Wana, nga mapaanak mo't ti kasinsin ko. Ay, anya mo tanti kasta. Pagbigyan tayo latan, bakit? Para makita, no kabailan na matlaang. Kasanungay no saan gayam. Kasano ti klan nyo no irresponsable. Kan sabali ti paglaingan ti presidentyo. Yes! Yes! Siyak matlagan ti clan president. Nagbubutos kayon, mama? Saan, anak ko? Kasano nga rod ang napasamak daytay? President by default ata siyak laang mati-interesado. President by default. Basta kasday, nagadulakit di asalunsod mo si ka Emilio. Unak man no interesado ni Uncle Densyo. Imbabawi naman. Mama, agpudno kayo man? Binutbutang iyo ka din ni Uncle Densyo? Ay nawaw, saan Amok ati kayat ti kaduan nga agbalin a presidente kat ni Uncle Densyo.
Di ka man nagsawa ka sa si ka, Emilio. Imbis amaragsakan ka, tasyak nga inam ti presidente. Saan? Takastamot ti ibagbagam. Siguraduan nyo laang nga amuyo tar aramidan nyo, mama. Saan mo't ngamin analaka ti trabaho ti agbalin a presidente? Siyak pa'y ti kunam. Nalakalaang dagita kanyak, Emilio, anak ko. Nadamag yung kaditi na pasamak kan Tata Orling, Uncle Densyo. Anyot napasamak? Awan pa nadamag ko ah. Na-aksidente ka nung. Kaano? Idila ang rabi, Uncle. Numabalin, agpatulong tayo kumakadagiti clan members, tapno at dagastusan da. Ni Antim Ahelen ti kasaritam, ta iso ti president tayo. Diyak kayat ti makisarita kan kuha na, Uncle. Da kayo latan ti mangibagakan kuha na. Para mo't day ta iti kariyonyunan tayo ah. Amok ti ugali ni Auntie Helen, Uncle. May mayat no da kayo ti mangibaga, tabarang denggan na. O sige, mapana kita enda. Tapag saritaan mi ti may papaniti day ta abanag. Wen, Uncle, aramiden tayo kumatikas iti aramiden tayo, idin Uncle Wilbert pa iti clan president tayo. Naaksidente da ka nung harod kasinsin. Madam President, kunamot akasinsin. Si Kaki Dimot. Ah, ay, Madam President kayam ti kayat mo nga yawag mekan ka. Wala, tapno sosyal. Aramidon tayo kumatikas itar aramidon tayo. Idi ni kasinsin Wilbert pa iti President, Madam President. Dinakman isuro si Kadensyo. Saanan ani Wilbert ti President ita. Napintas man da dyan narugyan na, Madam President. No adda mayat at tumulong, idiritsu dalatan kadakwada. Basta ibagayo iti group chat tayo an aksidente da. Apay nga ikanak iti trabaho ngay. Suggestion lang mit kiti dayjay. Nang runa, kat alis tumat at tumulong iti dagiti na aksidente ita. Apay ang nagadot ibagbagam. Saan kamot nga officer iti klan tayo kat? Wen, ngam concern member aklang mit Madam President. Di ka man agpakalaing si Kadensyo. Urayan nyo no anyat ibagak. Saan akasta nga una ang daki din. Kumusta lakay? Anya tinagsaritaan nyo iti clan president? Jak amo iti dayjay Helen, bakit? Ay nawaw, apay mo't. Isungarod anapan ka ijay tapno makapagsarita kayo. Kuma, ngam di namot kayat amakibiyangak. Ne, apay kanungay. Isu ka nung arod ti President ita. Imbagam kuma asigod mo't nga agkulkolekta tayo no adda clan member nga kasapulan. Sa bali mo ti kayat na bakit? Narigat lagi di suggest iti President tayo ita. Ay, si kantumo nga min lakay. No intuloy mo kumangamin iti. Si kakumati presidente ita. Mabalin mo kumati ag desisyon. Makamumutin ni Helen ah. Kaano ti reunion, mama? Mayo 25, anak ko. Isuti nagsasaritaan nyo? Saan? Siyak laang tinagdesisyon. Nay, apay ngay, Lunes sapay mo ta 25, mama. Lunes nga agpaiso. Ada parikot? Mayo 29 latta kuman, mama. Sabado tayo jay. Naa. Anya ko ba ti diferensya na? May met no Sabado, tabarang ado ti makireunion, mama. No Lunes nga men, amangan no adda trabaho ti daduma. Apay aya akontraan nyo amin nga aramidag. Kontraan. Saan ka akong kontraan, mama? Suggestion laang mo't dayjay. Siyak ti presidente. Isu ano anya ti imbagak. Isu nga road ti masurot. Anya? Tapno adamot serbina asyak ti presidente ti klan tayo. Anya ti plano lakay. Makireunion tayo kadi, no? Kaano ti reunion? Mayo 25 kano. Final dayjayan. Isumot tinabasak iti group chat tayo. Lunes samot dayjay bakit? Wen, Lunes nga agpaiso. May mayat ko man no Sabado. Ngam narigat mo ti makisarsarita kan Madam President. Wan nga rod ah. Katanya ngay, mapantayo ka di, no? Mapantayo lang ta bakit? Tapnawan maibagada ka tayo. Kumusta ti venue ti reunion tayo? Diyak amo, Ante Auring. Kunak man no updated ka.
Awan matchat da iti group chat tayo. Uray dagiti officers. Si madot damutan. Kasanumat ngamin. Kaslasaan nga amo ni Antim Helen tar aramiden na. Day tangarod anti. Ipilit na nga presidente. Ngamni, kastoy matin ti mapaspasamak. Ay, una yan ti kasta. Day tansamo lang parang magtipaglaingan na. Ti amo na siguro kat relax na ang ti agbalin a president ti clan. Nagpaisuro kuma kan Wilbert. Awan nga rod baby ang na anti. Suggestion to pa'y kat di na kayat adenggan. Iso nga agul uli makmatan ati daduma. Ay, awanan ano kasta. Anya ngayon ti pagbanagan day taaklan. Magitam day ta, mama. Manmanula ang timay akabagyan tayo. Agdalda ka man si ka, Emilio? Maawagan ka di pa'y ariun ti kastoy. Dat tayo lang mo. Nasapa pa imbat nga men. Ay no, kat no alas 9 tagsapan, mama. Sigurado apa umay pay lang ti daduma. Da kayong tumod ngamin, mama. Ti kayat yu, da kayo ti masusurot. Apay asyak ti pabasulam ngay. Gapot na di umot ammo ti inararamid nyo. Idi na Uncle Wilbert ti presidente. Ado tayo amor-ornong. Itakit awanin. Dayta ti kagurak launay kat. Ti maikumkumpara ak iti sabali. Ay na, mama. May salaang ti kayat asawan dayta. Saan kayo pa'y anak kasagana para iti dayta a posisyon? Kabailan nyo kadipay, Auntie Helen? Naa, Madam President, kunamat Kasla di yu bagay ti agbalin aklan president, Auntie. Apay akas ta ti panagsasaong kanyak si ka, Josie? Takas makita kat di yu amo ti aramidan nyo, Auntie. Nasakit lang tinakambyo. Ngamen, siyak ti President ita. Amoyo ka din no anya ti responsibilidad ti may sa president, Auntie. Amok Api nga rod nga ado dagiti members nga agreklamo. Baybayan niyo tagreklamo da. Imbes nga agkay-kay sa tayo, awanan. Kitain nyo man ti reunion tayo ita. Saan akas idi anakaragragsak ti amin. Panagkuna kat saan kayo pa'y anakasagana, Madam President. Di mo ipilit agbalin a presidente. No saan mo matakabailan, mama? Sana mabalik na masukatanak. Iso nga rod ti kayat ti kaadwan, mama. Nanggal din siyo ka no ti maisukat kada kayo. Naa, kasta nga rudan? Sukatan daklatan na kasta? Gaputan nakita da asaan nyo akabailan, mama. Kabalak pat Di ako maipilit ti kayat yo. Apay adinak suportaran kat siyak ti inam. Siyak ti nang ipasngay kang ka. Siyak ti nang palamot kang ka. Gaputa kas makita kat marigatan kayo, mama. Saan kayo pa'y anak kasagana para iti dayta abanag? Si kakano ti isukat da presidente kanyak. Wan kasinsin. Ginasarita nak nga ron ni kasinsin Gris itay. Imanugot ka mat. Wana. Ta para mo titipagsayaatan tiklan tayo kasinsin. Ay nawaw. Ti ibagam kide. Kayat mo ti agpasikat. Ni, saan Saan apod no dayta? Ay, agin didi ka pay lang. Wan kasinsin. At dangag pa'y suti kwartam tabak nang kayo. Ngam no para kanya, kat saan aday ti pagbasaran, no asino tagbalin a president itiklan tayo. Ado pa'y tinasken asursurwam kasinsin. Anyat pa nagkunab kanyak? Awan adal na? Ti kayat ko asawain, kat kurang pa'y ti ammom, kan kapadasam no maipapan iti kakastoy abanag. Di mo kumasakitan, timbagak kang kakasinsin. Diwan laang, da kayon tinalaing. Ada na bate akwarta itiklan tayo, kat kaya iti members nga utangan. Awan pa kausaran ti kwarta ayala kay. Awan pa'y mutkit di. No kasapulan da ti kwarta, mabalin abuluden da pay. Gamsakbay nga ipabulod jud da ita a kwarta, kasaritam nga umuna dagiti members no anyamat ti may bagada. Ibagak to iti group chat tayo, inton madamdama. Wen, pagsasaritaan nyo, iti kasta kat awan rumso aparikot. No anya ti opinyon da, ay kat ibagada latta. Awan dakas na no para mat iti pagsayaatan ti amin. Tapno maliklikan mo't laangan ti sana pagkikinawatan. Ayun gayam, nakitak mat ang nag-live ni Helen iti group chat tayo. Nasakit-lakit ti tinakam na dayday. No kayat na ti ag-presidente,
Aramiden na kumangarod ti may parpeng. Saan aga po ta iso ti adda kwarta na? Kat isumatan ti agbalin a presidente. Dahita ti di na maawatan bakit? Barang makaamiris tumat lang dayjay akasinsin ko. Mama, nabasa yo ti chat na Uncle Densyo iti group chat? Pagan anok kumangay. At da maadal yo kan kuha na mama. Pagan anok matabas-basaan ngay. Kan may sa, nag-leave akon iti dahi a group chat. Naa, apay ang nag-leave kayo? Iso nga ron mat ti kayat ko. Anyan tulaan ti maibagatag iti karyunyonan tayo iti kastangay naramid yo. Isumat lang at rider na kita at tao. Aging ka kadiita? Kat nasakit tinakam yo ta na Uncle Densyo ti presidente tayo. Awan bibiyang ko dita. Ay na mama, amuan nyo kumapay no anyat responsibilidad ti may sa aklan president. Agsaksakit tinakam yo. Kat adamot punto tinaibagada. No kayat mo tagbalin na presidente, adupay ti gundaway mama. Saanan? Ti kayat dalaan kat makaadal kayo. Saan mo't ngamin alala kat agbalin a presidente kat? Ala, huston, agsardang kan. No talaga akayat yung tagbalin aklan president. Amuan nyo, dagiti rumbang aramidan nyo. Tanong makita da kabailan nyo. Amangan no isuda pa ya mismo, ti mangi-appoint ka na kayo. Ay, nawaw! Kas may sa a leader iti anyaman nga organisasyon, rumbang nalaang nga ammom ti ar-aramidem. Di mo ipilit ti mangala iti posisyon no saan ka mat ang nakasagana, kandi mo mat kabailan at akderan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.